hai jotno belai hombai kejang majora hor kutuk jora kejang ke rucamung norok siring ke bukhabai ke rucamung norok khnai tung laimani bagi omo hai kino chung rucamung norok no tangsa ke yapari thanai norok khalogi tangsa ke rucamung no khadi chini rucapnai kurung kebang mano phajak tongo tini norok no panda payasak rucapai khnari tongthok nai norok tawa nadi panda payasak tongthokai mananu tai rucamung kaham norok khnai mananu je takuk eba bukuk song rucamung khnai kisa tongthoknai musanai hini kha chongoi phaini rok norok musai manai tawa nadi inke je takuk bukuk phaini ni bisingo kejang dodo rucamung khnai hini kha chongoi phaini rok norok baksa to tongo kejang dodo rucamung khnai hini kha chongoi phaini tongo baksa tongo musa thok thok rucamung khnai musanai hini ki jotoni bagina jong rucapnai tawa nadi panda paisa khalogai na singtoni hombai jotono phani te tangsa rucamung norok jotoni bagai Phadi te tangsa rucamung belena tuileg rucamung norok jotoni no hai sinijak khnajak rucamung o rucamung norok gobang ma hamjak mungrekha belena hamjak mungrekha manik bai ang chung khorok neke palke rucaplai mani rucamung phadi norok khnajak no rucamung kete tewisa norok khai nei phidi rucamung gani khukti
Hai jatuh napai play hambai ya faro. Tabuk jung teruk-terukhi musa thok musa mungruja bungot thangnai terukhi musanai kejang mojaraba kisa ke belai no kejang o sikla jalai rok ke to musan hum jung jak bayo kejang mojara kejang mo hinei ingke phaidi kejang rujamung jung khnalaika tabuk teruk-terukhi musa thok rujamung phaijing thanglaino musalaino kisi sajara tini sabsa jara jung joto palkhe rok kisa ke guthum laika Srapsa tongthok mung tongthok laina bagai tei srapsa rujamung khnalaina ni joto ki jongoro gana gi tongero kisi sake jung guthum laika no kaisa panda tini ni jini panda belai no mujangai tongkha naitok toke kemo haigino naitok ke mujangui no jini panda bo paina ningthung naitok toke ge phadi ti dangsa bom hai rujamung jabui musai tongthole ma tang isa nailenu Hadingki haino haitisa te tangsa norok ni no khna jak jamung japine kisa turukhi musa jagnai jamung phia kisa turukhi kisa yagro khubujang ro kisa turukhe golei naithokhi musa jagnai jamung jefuru jung phan sothoni musao afurukhe musamung bonghai ke bo musai kelang kha jung tamhinai nukslab yang thango he diba ketab turukhe musanai bo bahike naithoke bujang kol kha bahike ya koli musa kha ya pri bahike shekha jung nai mano nugi mano phaidi turukhe musalainu musanai to kuri hai kebo todi tongbai kisa saur ga de todi tongbai na tongbai jefuru ang musa thok rujam nai yakheba ang yakhano ang thangi pai tei koroksa jefuru phaine apuru norok turuk ke phaibe nu musa thok rujam khnakai musa bai ni kha ka tabuk to kisa kejang kher jab tangra khawa norok kejang kher rujam naili tonglayo khnalai tonglayo phaidi ge turuk ke musa lai ni
Hambai belake joto no hai no hai chúng ta bukan Turki recapai na lai Turki recapai ya Turki musai na lagi rakha Turki sama kyu musa lai kya chung omai keno musa tok tok recang passing go chung thangai guri sikli jela sikla rok ne bagai han sothani musa jang recap rok bor recap jaga no ang botang satang ning sung mangke recap nai ania gono tai bor recap nai kerunjuk recap nai kerun phajak tong rok tawa nadi panda pa sak norok ni mucung tin norok ni mucung mani recap rok norok khai mananu engke ang recap itong sak
जत मोसामुं रोजामुं जों नरकनो तांसा तांसा गैयाबाथाय थांनाय फैया आं खरक साया ताइ बुजिनि यागो रोजाबनाय गोबांमा फायजाक दङ नरक बंनि यागो गोबांमा मोसाथाव रोजामुं नरक खानाय मानो माइके किसिसा जरा किसिसा जोङो ताबु हुंके फान सदरि मोसाजागनाय रोजामुं तांसा रोजाबै नरकनो मोसारि गेलांनाय अमनानि पाइथाक रोजामुं पाइथा gerja monggo norokno phan sotoni musari kelai angkai abo kisa mujang yang mahai ang saksak ma tongjang manita norok babahai ma tongjang saimalia musari amble musamani da do angge tau kisa phan sotoni chu musalai no bele no musa tok tok gerja mong tangsa norokno musari ang orun thangsinai chini agote borjomnai gomo phaijak dong bure nai thok chila nai thok रोजाबनाय गोरों गोरों जुग सं फायजाक दङ नरक आं बुं साया नरक जे पुरु खरकसा के फाइनाय स्टेज आफुरु नरक नायदि बुंनि रोजाबं खालि ता एन्जय खायदि हामबाय जतनो फायदि अ रोजाबं जत पाल के जोंरो किसी साके जों कुथुं लायजा गाय नय मसाले बिरो किसी साके जोंरो कुथुं लायका किसी सा बरक न जत पाल के रो एन्जय खायले इनके रोजाबना सगां जतनो एडवांस हैप्पी ट्रिंग जतनि बागि काहाम बेलेखेरो काहाम कुनके पालि मानानि लाइ मानानि इंथुं Via sikla rok no koi norok belai tongthongna thanginai bike rok gari rok suk doi chalogoi khasi khabrung mai hake ta thanglai di hajar logo kisa nai turuki thanglai di phailai di kaham ke enjoy khai di drink no hambai jotono phaidi o paithak jamung no joto pal ke chung musalai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
hai hai shikili oh shikili jarale shikili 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 hai hai shikili Ai mới sao mình bơi? Tabukle nukha, musane rong nukha tabukle. Mo sadar lo ka pa ke ba porok la ka ba khul ba da shimo sa shiwai bi. Tabukhe borok ang to thang sinai ble, tabukhe borok musalai sinai ta. Daro pal ke mo sa khena bole. To tang thoka. Belai hambai jotono. Belai hambai jora mangkhe hena wajib sekili malai pinai, rucap to hektor cam ta kobang mana to mafia. Chung wa choba sa kobang mar chung chamaya. Belai hambai musawi logeri nai takuk sono, haike no panda pa sak joto ni de chamungono haike nai thok thoke tong